Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Azordi, nou pou kontign avek listwar de Hazrat Mousa alayhi salam. La dernie fwa, nou ti fer ziska kot Mousa alayhi salam, sa panie dan lakel li ti ete la, inn ariv, ti dan larivier. Azordi, nou pou rakonte ki finn arive apre sa. The basket halted at the palace of Pharaoh himself. Sa panie dan lakel ti ena Mousa alayhi salam la, sa panie la ti pe ale dan larivier. Dakor? Mousa alayhi salam so ser ti pe swiv sa panie la pou gete panie la kot al arete. Finalman, sa panie la finn al aret devan sato de Faraon limem. Faraon ki finn donn lord touy tou bann garson de Bani Israil, sa panie la finn aret kot sa Faraon la mem. Asiya, a very good woman, was the wife of Pharaoh. Dakor? Faraon, so madam, se enn tre bon madam. Faraon ti move, me so madam ti enn bon madam. So madam ti apel Asiya. E Asiya, li, li finn trouv sa zanfan dan sa panie la. Asiya pleaded Pharaoh not to kill the baby so that she may take care of it. Li dir, "Faraon, pa bizin touy sa zanfan la. Right? Nou pou get li, nou pou grandi li. Mo kontan sa zanfan la, mo anvi grandi li." Pharaoh agreed and the baby was taken to the castle. Faraon finn dakor e sa ti bebe la, li finn grandi dan sato de Faraon. Baby Mousa alayhi salam refused to drink milk from any woman. Mintnan, mwa, nou konn tre bien enn ti bebe, li, kan li fek ne, li bwar dile avek so mama. E Mousa alayhi salam, li'nn separe avek so mama. Parski la, li dan enn lot plas, so mama dan so lakaz, li dan sato de Faraon. E bizin fer li bwar dile. Alor, li pa pe rod bwar dile avek personn. Avek personn, li pa le bwar dile. His sister came to the castle and said that she knew a woman with whom Prophet Musa alayhi salam would drink milk. Dakor? So ser vinn dan sato, li dir koumsa, be, li pa pe rod bwar dile avek personn. Mo konn enn madam ki si sa madam la vini fer Mousa alayhi salam bwar dile, alor li pou bwar dile ek li. Sa ti bebe la pou rod bwar dile avek sa madam la. Vedir, sa ser la, kan li vinn dan sato, li pa'nn les kone ki li, li ser Faraon. Pardon, li, li ser Mousa alayhi salam. Dakor, li pa'nn les kone ki li, li ser de Mousa alayhi salam. Li vini kom enn tifi, kouma dir, normal, li vini. Kan li vini, li dir, "Be, rod enn dimoun pou fer sa zanfan la bwar dile." Be, mo konn enn madam ki si sa madam la vini, sa zanfan la pou bwar dile avek sa madam la. Kisannla sa? His sister brought her mother itself to feed Musa alayhi salam, and he drank milk from his mother itself. Dakor? Sa tifi la, li finn amenn kisannla? Mama de Mousa mem. E kan Mousa alayhi salam, li finn trouv so mama, li finn bwar dile avek so mama. Vedir so mama osi pe res dan sato la, parski Mousa alayhi salam pe bizin bwar dile, li pe bizin fer Mousa alayhi salam bwar dile. This was the plan of Allah. Dakor? Sa se Allah so plan sa. Allah finn separ Mousa alayhi salam avek so mama, e apre ki'nn arive, Prophet Musa was reunited with his mother. Apre, li'nn refer li zwenn so mama. E kot sa Mousa alayhi salam pe grandi, li'nn grandi dan the castle of the king, the same king who wanted to eliminate him. Right? Allah inn fer li grandi dan sa sato, sa lerwa ki ti anvi touy li la mem. Parski sa se Allah so plan. Parski si Mousa alayhi salam ti pe kontign res kot so mama, be kapav bann solda Faraon ti pou vini, ti pou touy Mousa alayhi salam. Be mintnan kan Mousa alayhi salam, li, li pe grandi dan sato Faraon, parski pa kapav fer nanye, parski li dan lerwa so sato. Sa se Allah so plan. As Prophet Musa alayhi salam grew up, he saw how people were mistreated. Donk, amezir ki Profet Mousa alayhi salam pe grandi, li pe trouve kouma bann dimoun fer domine avek bann Banu Israil. Nou ti dir semenn pase ki ti ena bann Ezipsien, right? E ti ena bann Banu Israil. Bann Ezipsien ti abitie fer domine lor bann Banu Israil. One day, while Prophet Musa alayhi salam was walking in the market, he saw an Egyptian beating a person from Banu Israel mercilessly and unjustly. Prophet Musa alayhi salam intervened. He punched the Egyptian. Dakor? Enn zour, le Profet Mousa alayhi salam pe marse dan bazar, li trouv ena enn dispit, ena enn lager kot enn Ezipsien pe bat enn dimoun depi Bani Israil. Telman sa dimoun pe gagn bate ki li pe rod ed. Profet Mousa alayhi salam, li'nn rant ladan, parski li'nn rod ed sa dimoun ki pe gagn bate la. E li, ki li'nn fer? Li'nn donn sa Ezipsien la enn koutpwin. Li'nn donn li enn koutpwin. The strength of Prophet Musa alayhi salam was so intense that the Egyptian died on spot. Ki finn arive? Kan Mousa alayhi salam inn donn sa Ezipsien la enn koutpwin, sa Ezipsien inn al mor. Profet Mousa alayhi salam pa ti pe rod touy li, li. Mousa alayhi salam pa ti pe rod touy sa dimoun la, li. Me kan li donn li sa koutpwin la, koinsidans, sa dimoun la inn mor, telman sa koutpwin la ti for, dimoun la inn mor. Profet Mousa alayhi salam did this unintentionally. Right? Li pa'nn fer sa intansionelman. It was never his intention to kill him. Profet Mousa alayhi salam pa ti anvi touy sa dimoun la, me li ti anvi zis kalme lesoz. The news spread everywhere that someone from the house of Pharaoh has killed someone from Bani Israel. Mintnan, antie Lezip, zot tou koumans koze, zot dir, ah, normalman, Faraon pa kontan bann Bani Israil, li. Selman enn dimoun dan so lakaz mem, li'nn touy enn Ezipsien. Dakor? The news spread that everywhere that someone from the house of Pharaoh has killed an Egyptian. Dakor? An Egyptian. Se nouvel finn fane partou ki enn dimoun depi lakaz Faraon finn touy enn Ezipsien. Alor ki bann Ezipsien, zot ti abitie fer domine avek bann Israil. Prophet Musa alayhi salam had to leave Egypt and went to stay in another place called Madian. Mintnan, le profet Mousa alayhi salam, li bizin kit Lezip, parski le Faraon pou gagn nouvel, Faraon pou vinn rod li, dakor? Li bizin kit Lezip ale, e li al res dan enn plas ki apel Madian. When he arrived at Madian, he found a group of men lining up at a well to extract water. Kan Mousa alayhi salam inn ariv Madian, li'nn trouv ki ena enn group de bann misie pe debout pe tir delo. Pou zot bwar, pou zot servi, zot pran, zot ale. There were also two young girls in the queue, but the men continued extracting water for themselves only. Prophet Musa alayhi salam, who was someone very just and could not bear injustice, approached the two girls. He asked the two girls what they were doing there. They answered that as their father was very old, he could not come there to collect water, and therefore they had to do so. Prophet Musa alayhi salam helped them and they went back home. Donk, ler Mousa alayhi salam ariv Madian, li trouv ki ena bann dimoun pe fer lake, pe pran delo, ena osi de zenn fi akote. E sa bann misie la, zot pe kontign delo, zot pe ale, zot pe kontign servi delo, sa bann tifi la pa pe resi servi delo zot. Mousa alayhi salam, li ti kelkin ki ti kontan fer lazistis, li'nn apros sa de tifi la, li'nn demann zot, be, ki zot pe fer la? Bann la finn dir, be, nou bizin delo. Nou papa, li telman vie, li telman feb, ki li pa pou kapav vinn sers delo, alor nou, nou bizin vinn pran delo la. Mousa alayhi salam inn ed bann la. Inn ed bann la pou ki bann la resi kapav pran delo e pou ki bann la kapav retourn lakaz. The girls narrated to their father about what had happened at the well. Bann la finn rakont zot papa ki finn arive, kouma zot ti pe gagn difikilte pou pran delo, apre enn dimoun ki enn etranze, ki zot pa konn li, ki li osi pa konn zot, sa dimoun la finn ed zot pou zot gagn delo. One of the girl came and said to Prophet Musa alayhi salam that their father wanted to meet him. Kelke tan apre, sa bann tifi la, enn ladan finn vini e li finn dir Mousa alayhi salam ki nou papa inn anvi zwenn ou, li'nn invit ou lakaz kot nou. When Prophet Musa alayhi salam went there, the father, who was a very pious person, already recognized the good qualities that Prophet Musa alayhi salam had. Right? Lapersonn, sa papa la, ti enn dimoun ki ti bien pie. Setadir ti enn dimoun ki ti bien dan din, li ti enn dimoun ki ti fer boukou bann bon aksion. Sa dimoun la, kan li'nn get Mousa alayhi salam, li'nn fini kone ki kalite, bann bon kalite ki Mousa alayhi salam li ena dan li. He offered Prophet Musa alayhi salam to work with them and later married one of his daughter to Prophet Musa alayhi salam. li finn ofer enn travay a Mousa alayhi salam. Mousa alayhi salam finn res laba, li finn travay pou zot, e apre, li finn marye avek enn ant sa de tifi la. The wife of Prophet Musa alayhi salam was Safura. Profet Mousa alayhi salam, so madam ti apel Safura. They stayed there for 10 years and had children. Pandan 10 an ankor, le profet Mousa alayhi salam, li finn res dan Madian. After these 10 years, they decided to migrate to somewhere else. Apre sa 10 an la, Mousa alayhi salam, li finn vwayaze, vedir li finn kit Madian, li finn al enn lot plas. Dakor? La, mintnan, zot kopie sa not la, e semenn prosenn, nou pou kontign avek listwar de Mousa alayhi salam, setadir li emigre, li kit Madian, kot li ale, ki bann evennman finn arive. La semenn prosenn, nou pou kontigne. Jazakallah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.